South Africans, seyiphumile i-directive and siyanyanzeleka sicomplyile, siyathanda sithandi. Ndithetha nge-instruction esuka kuJustice Mbuyiseni Madlanga. Ngamadoda la singakwazi ukwadifaya asigqithi futhi apho bethethe khona before i-proceedings zanamhlanje nge-11 kaJuni 2026 uyibe nemilayezo akayigqithisayo kuma-South Africans wathi namhlanje abafana bayadlala ku-World Cup. Uyazi futhi ngaphezulu into yoba noba ilanga liba ngathi sometimes liyasitshonela apha eSouth Africa but asikwazi into yoba singamane siyokroba kwicala labo ngoba xa bengakhuthazwa sithi bazaba ngabakabani. Wathi nje uyacela into yoba sithi siba-support. Ngiyanibona ndithi anayo ijezi yabafana kodwa nje ngithe leyo into encinci endinayo mandize ngaphambili ndizayifaka ividiyo yakhe apho ethetha khona yena self egqithisa lo mlayeza lo. Banxibe bonke futhi ijezi namhlanje zebafana kulaa nto kaMadlanga Commission. Bafethu kingako ndisithi nje Bafana buyani nayo leyo. Kithi bafana buyani nayo leyo. Bafana buyani nayo leyo. Bafana buyani nayo leyo. izani nayo bafana. Good morning, South Africa. As you all see, today we, the entire commission, are donning the Bafana jersey. Since today is the opening of Bafana's 2026 FIFA World Cup campaign, it is fitting to show them our unwavering support. We trust that they will do well. I cannot resist telling this brief story. I've not alerted the person who is the subject of the story that I'm going to do so. According to the initial terms of reference, the Commission's life was supposed to be 6 months only. My colleague, Commissioner Khumalo, used to tell us his plans to go to the World Cup. Look where he is today.